Վանայ Ձայն-էն կը շարունակենք մեր հաղորդումը, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, եթէ նոր միացաք մեզի, հաճելի ունկնդրութիւն Վանայ Ձայն-ի ընկերակցութեամբ։ Բարի լոյս կ'ըսենք life coach Յասմիկ Դանիէլին։ Բարի լոյս, ինչպէ՞ս ես, Հուրի։ Ես լաւ եմ, դուն ինչպէ՞ս ես։ Ես լաւ եմ, եանշեր կը փորձեմ կոր ընել։ Այո, շնորհաւոր Սուրբ Ծնունդ, Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ մեզի, ձեզի, մեծ աւետիս։ Եւ անշուշտ մեր բոլոր ունկնդիրներուն անգամ եւս կը շնորհաւորենք Սուրբ Ծննդեան տօնին առիթով։ Վերջացան տօնական օրերը։ Երեկ կը մտածէի, կ'ըսէի, որ նախ շատ արագ անցան օրերը եւ երեկ տակաւին լիբանանեան տարբեր շրջաններու մէջ, օրինակի համար, կառատուն ըլլայ կամ մեծ մոլերու մէջ որ ըլլաս, տակաւին Սուրբ Ծննդեան երգեր կը հնչեն։ Եւ ու տխրութեամբ այսպէս ըսի, որ վերջին օրերն են, այլեւս պիտի սպասենք 11 ամիս, որպէսզի նորէն լսենք այս երգերը։ Տարօրինակ բան մըն է, գիտես, առտու կ'ըսէի, ուսումնասիրութիւններ եղած են, որ տօնական օրերին մարդիկ ինչպէս կրնան ետ իրենց առօրեային վերադառնալ, ինչպէս եւ որքան իսկապէս, այսինքն, իրական զգացում է, որ մարդիկ ոչ թէ depression, կան մարդիկ depression ալ կ'անցընեն, գերճնշուած, բայց այդ anxiety-ն, որ ետ պիտի վերադառնամ իմ սովորական առօրեայիս, կը հաւատա՞ս այդ, այսինքն, վիճակ կը զգաս ատիկա։ Ես զգացի, օրինակ, երեկ, որ ոչ թէ յուսախաբութիւն, տեսակ մը այսպէս տխրութիւն մը, որ տօնական օրերը վերջացան, մանաւանդ Սուրբ Ծննդեան տօնը։ Այո։ Տարօրինակ տօն մըն է, այսպէս Քրիստոսի ծնունդը, այդ մթնոլորտ 1.5 ամիս է, մենք կը պատրաստուինք։ Եւ այդ 1.5 ամիսը, գոնէ ինձ համար 1.5 ամիս էր։ Այո։ Կրնայ ըլլալ շատեր 1 ամիս, կրնայ ըլլալ 2 շաբաթ, կրնայ ըլլալ 3 օր։ 2 ամիս մարդիկ։ Մարդիկ կան 2 ամիս, իրաւունք ունիս։ Ի՞նչ են մտածումներդ աս մասին։ Նայիր, գիտես, շատ մարդիկ այդպէս են, բայց ուրկէ կու գայ աս հարցը, ըսեմ։ Երբ որ դուն քու կեանքիդ մէջ, ըսենք, կը սպասես աս տօնը, որպէսզի աս ուրախութիւնը, մթնոլորտը վայելես, կը նշանակէ բան մը պակաս է։ Ուրեմն, այո, ուրեմն դուն կախեալ ես, կը սպասես կոր աս ուրախութիւնը։ Եւ երբ որ բնականաբար, երբ որ վերջ գտնէ, չէ՞, պիտի վերադառնաս ուրեմն իրականութեան։ Ուրեմն հոս, այո, ասի շատ կարեւոր հարց մըն է, որ պէտք է անդրադառնանք, որ ինչ պէտք է ընենք, ուրեմն, որ ես շատ լաւ բան է, անշուշտ, ինձմէ սկսեալ բոլորս կ'ուրախանանք աս շրջանին, բայց չի նշանակեր, որ իմ ուրախութիւնս կախեալ պիտի ըլլայ։ Կախեալ է տօնէն, եւ երբ որ տօնը վերջացաւ, ես այսպէս պիտի ետ վերադառնամ իմ առօրեայիս։ Հոս է, որ պէտք է, ուրեմն, ասի մեզի լաւ անդրադարձ մը պէտք է ըլլայ, Հուրի, որ ոչ, ասիկա պէտք է այլեւս մենք փոխենք։ Լաւ է, որ սպասենք տօնական օրերը, բայց ոչ թէ որ ապրինք այսպէս, որպէսզի այդ օրը հասնի եւ ուրախանանք։ Գիտես, հայրիկս խօսք մը կ'ըսէ, ես շատ կը սիրեմ։ Ամէն օր կրնայ տօն ըլլալ քեզի համար։ Եթէ դուն ուրախ ես, եթէ դուն քու առօրեայիդ մէջ ինչ որ կ'ուզես ընել, կ'ընես, քո շրջապատուած ես լաւ մարդոցմով, ինչ որ են քու նպատակներդ, ատոնց վրայ կ'աշխատիս, ամէն օր տօն կրնայ ըլլալ մեզի համար։ Այսինքն, չսպասենք այդ տօնին, տօնը աւելորդ ուրախութիւն մըն է։ Ինչու՞, որովհետեւ բարեկամներ, ընտանիքը կը հաւաքուին, միշտ կրնանք հաւաքուիլ, միշտ կրնանք միասին տօնել, շատ տարեդարձներ կայ, կրնանք միշտ այդ տարեդարձներուն հաւաքուիլ, բայց մենք կը հեռանանք եւ աս տօնին է, որ այդ մթնոլորտը կը ստեղծուի եւ մենք կը կարծենք, որ վերջացաւ հիմա։ Մանաւանդ յունուար ամիսը ծանր կ'ըլլայ, չէ՞։ Մէկը գրեր էր այդ օրը եւ սկսաւ 365 օր տեւած յունուարը։ Այո։ Այսինքն հիմա 365 օր, տարին 365 օր է, բայց ամիս 365 օրուայ պէս պիտի անցնի։ Մանաւանդ ժողովուրդին գրպանը պարապ է հիմա։ Այդ ալ իր կարգին, Լիբանանի մէջ կրնայ ըլլալ աւելիով, ոչ թէ կրնայ ըլլալ, հաստատ աւելիով։ Ընդհանուր այդպէս է, յունուարը ծանր կ'ըլլայ։ Յունուարը ծանր ամիս է իր կարգին, փետրուարը կը թռի կ'երթայ, յունուարն է հիմնականի մէջ։ Գիտես, Յասմիկ, ընդհանրապէս մարդու կեանքի մէջ անցումային շրջանները դժուար կ'ըլլան։ Ես կը հաւատամ, որ տօնական օրերէն ետք անցումային շրջանը միշտ ալ այսպէս յատկանշուող կ'ըլլայ։ Այո։ Եւ ամէն մարդ մէկ տեսակ կը համակերպի այդ կացութեան։ Մարդիկ, օրինակ, հիմա ինչպէս որ կ'ըսէի քիչ առաջ, այո, առտու եկայ գործի եւ վերջացաւ, կտրուեցաւ։ Այս այդ սառը կտրեցի, առտու գործիս սկսեմ, սենեակս կը մաքրեմ եւ առօրեաս կը սկսի։ Կան մարդիկ, որոնք չուզելով, գանգատելով գործի գացին եւ բնական է այդ վիճակին մէջ։ Տեղ մը նաեւ կրնայ ըլլալ, որովհետեւ մենք իրականութեան առջեւ հասանք։ Նոր տարին աս պիտի ընեմ, նոր տարին ասանկ պիտի ըլլայ, նոր տարիս ասանկ պիտի ըլլայ, նոր տարիս այսպէս պիտի սկսիմ։ Տեղ մը նաեւ այդ ալ չ'ազդեր, որ ամէն բան վերջացաւ, իրականութիւնը սկսաւ դիմացդ ըսել, որ քեզ ես հոս եմ, ինչ պիտի ընեմ, ինչպէս պիտի ընեմ։ Ցոյց տուր նայիմ, ինչ պիտի ընես, գիտցար։ Բնական է, Հուրի, տես, երբ որ բան մը կը յետաձգես, այդ պատճառաբանութեամբ, որ նոր տարին տօնենք, վերջանանք ետքը։ Ինք իրականութեան մէջ ուրեմն դուն։ Մի՛ սեր չյետաձգես։ Ամէն ինչ Նոր տարիէն ետք, ամէն ինչ ձգեցիք Նոր տարիէն ետք, այո։ Ճիշդ, ուրեմն ինչ կ'ըլլայ, կարծես այսպէս խօսք մըն է կ'ըսես, բայց վերջը դուն իսկական չես ըսեր կոր ատ խօսքը, դուն պարզապէս հիմա աս նիւթը կը հանես կոր հոսկէ, հոն կը դնես կոր։ Միայն։ Անգիտակցաբար։ Ուրեմն երբ որ լաւ, վերջացաւ, լաւ, Յասմիկ, լաւ, Նոր տարին անցուցինք, ուրեմն հիմա պիտի սկսիս ասինչ գործը։ Մենք արդէն։ Հա, հոս ուրեմն ատ իրականութիւնը արդէն քեզի ճնշում կու տայ, որ այո, ես կը հետաձգէի ասինչ բանը, եւ հիմա վերջ, ժամանակը եկաւ, ասոր պէտք է ընեմ, եւ ես պատրաստ չեմ ընելու, այն ատեն պարզապէս կը նետէի կոր, կը ձգձգէի կոր, մեր միշտ մտածումներով Նոր տարիին ետքը, հոս է որ իրականութեան առջեւ կը գտնուիմ եւ ասիկա ինծի աւելորդ ճնշում կու տայ եւ նորէն կը սկսիմ հետաձգելու, հեռանալու եւ դժգոհ ըլլալու, նեղուած ըլլալու, այդ anxiety-ն, որ ըսիր, անգամ մը եւս կու գայ իմ վրաս եւ ատոր համար կ'ըսենք, «Ուֆ, աս յունուարը չի վերջանար կոր»։ Ինչո՞ւ։ Ես եմ որ հետաձգեցի այդ բոլոր աշխատանքները, ինչ որ էին, յունուարին վրայ նետեցի։ Նիհարնալը, աշխատիլը, մարզանքը սկսիլը, գործիս մէջ փոփոխութիւն եթէ, երեւակայական ակնկալութիւններ։ Այո, պայքարիլը, ասինչ անձին եթէ, Ներողութիւն։ Անուշ, բան մը պիտի ըսեմ, ասոնք ամէնը ես յունուարին նետեցի, լաւ, յունուարը եկաւ, ես պատրաստ չեմ, բնականաբար արդէն յունուարը պիտի չի սիրեմ, բայց խեղճ յունուարը ի՞նչ յանցանք ունի։ Ես եմ որ կը ձգձգեմ կոր, ատոր համար, որպէսզի աս ծուղակին մէջ չիյնանք, երեք հիմնական հարց տանք մենք մեզի։ Առաջինը նախ մենք մեզի հարցնենք, լաւ, ի՞նչ պէտք է սկսիմ ընելու այլեւս։ Ի՞նչ պէտք է Այսինքն մեծ ցանկը պզտիկ ցանկի վերածեմ։ No, ես ինչ բաներ կար որ 2025-ին եւ հիմա որ ես 2026 եմ, ինչ պէտք է սկսիմ ընելու, մէկ, երկու, երեք, չորս, հինգ, ինչ որ են, հիմա օրինակներ կու տամ։ Երկրորդը, ինչ պէտք է դադրիմ ընելէ, երրորդը, ինչ պէտք է շարունակեմ ընել։ Շատ լաւ։ Okay։ Ինքը անգլերէնով մենք triple S կ'ըսենք, start, stop եւ sustain։ Ասոնք են հիմա այս հայերէնի, յուսամ ճիշդ թարգմանեցի։ Այո, չէ, չէ, ճիշդ է։ Լաւ, ինչ պէտք է նախ սկսիմ ընելու, այսինքն կրնայ ըլլալ, ես պէտք է այլեւս սկսիմ աւելի իմ ժամին արժէք տալ, աւելի իմ նպատակներուս վրայ կեդրոնանալ, աւելի մտածեմ ես ինչ տեսակ միջավայրի մէջ եմ, ով են աս միջավայրի մէջ մարդիկը, կրնայ ըլլալ մարդիկ կան, որ ես պէտք չէ այլեւս աս մարդոց հետ շփման մէջ ըլլամ, յարաբերութիւնը շարունակեմ, աւելի պաշտօնական ըլլամ, կրնայ ըլլալ աս մարդիկը իմ, ըսենք թէ իմ energy-ս կ'առնեն կոր, ինծի միշտ ժխտական ցուցմունքներ կու տան կոր, ինծի չեն օգներ կոր, որ ես աւելի քաջալերուած իմ աշխատանքս շարունակեմ։ Ինչ պէտք է այլեւս դադրիմ ընելէ, ասի շատ կարեւոր է։ Դադրիմ հետաձգելէ, դադրիմ ծոյլ ըլլալէ, դադրիմ կրնայ ըլլալ ամէն ինչին այո ըսելու, նոյնիսկ եթէ իմ հաշուուս է, մեզմէ իւրաքանչիւրը իր տարբեր ցանկը ունի, Հուրի։ Իսկ ինչ պէտք է շարունակեմ ընել, բաներ կայ, որ ես կրնայ ըլլալ արդէն 2025-ին կ'ընէի, ատիկա պէտք է շարունակուի, օրինակ, կրնայ ըլլալ հաւատքս, արժէքներս պահել, մարդոց հետ յարաբերութիւններս, եթէ որոշ աշխատանք մը սկսած եմ, ատիկա պէտք է շարունակեմ ընել։ Եթէ մենք մեր, ինչ որ է մեր այդ լիստին մէջ, ցանկին մէջ ինչ որ կայ, պէտք է մաղենք եւ բաժնենք երեք աս տուփերուն մէջ։ Եթէ ասոնք ինծի համար յստակ չէ, այսպէս նորէն պիտի ապրիմ։ Եւ նորէն յունուարը պիտի անցնի, փետրուարը պիտի անցնի, մարտ, ապրիլ, այս անգամ ամառը կու գայ, ետքը պատրաստուինք տօնական օրերու, եւ այսպէսով է, որ մեր կեանքը հարեւանցի կ'ապրինք կոր։ Ուրեմն ասիկա պէտք է դադրինք ընելէ։ Աս երեք հարցումներուն պատասխանները շատ կարեւոր են։ Մեզմէ իւրաքանչիւրը տարբեր ցանկ ունի, մեզմէ իւրաքանչիւրը կրնայ ըլլալ աւելի երկար ժամանակ կ'ուզէ, որ պատասխանէ աս հարցերուն։ Տանք այդ ժամանակը, տրամադրենք, նստինք սա աթոռին վրայ, սեղանին վրայ, թուղթ մատիտը առ, նստիր եւ գրէ, դիր աչքիդ առջեւ, տես ինչ պէտք է ընենք, որովհետեւ եթէ աս քայլը հիմա չառինք, նախ յունուարը շատ տխուր ամիս մը պիտի ըլլայ մեզի համար, պատրաստութեան ամիս մը պիտի չըլլայ, եւ մանաւանդ, Հուրի, հոս կ'ուզեմ անդրադառնալ կեանքի առիթներուն։ Շատ մարդիկ երբեմն կ'ըսեն, որ ինչ առիթներ ունեցայ կեանքիս մէջ, բայց կորսնցուցի։ Առիթը կու գայ, բայց եթէ դուն պատրաստ չես, առիթը կ'անցնի։ Դուն պէտք է պատրաստ ըլլաս, որպէսզի երբ որ առիթ մը գայ, օգտագործես ատիկա։ Առիթը քեզի չսպասեր։ Չէ։ Առիթներ միշտ կան կեանքի մէջ, բայց տարբերութիւնը, որ որքան դուն պատրաստ ես եւ որքան դուն պատրաստ չես։ Պատրաստ ըլլալու համար նախ ինքզինքդ պիտի հասկնաս, որ ինչ պէտք է ընեմ եւ ինչ պէտք չէ ընեմ։ Հոս է, որ ասոնք զգայուն կէտեր են, որ մի ըսենք, որ ինչ առիթներ կար կեանքիս մէջը, բախտ չեղաւ։ առիթները ամէն մարդու կու գայ, ես կը հաւատամ ասոր։ Ես բախտի ընդհանրապէս չեմ հաւատար, բայց կարեւորը դուն որքան պատրաստ ես այդ առիթը հասկնալու, ըմբռնելու եւ օգտագործելու։ Լաւ, եթէ պիտի խօսինք այսպէս հիմնական կէտերով, երբ որ ինչ պիտի ընենք-ին, կամ ինչ պիտի կեցնենք-ին։ Այո։ Ամէն մարդ ինքն իր անձի մէջ կը գիտնայ, չէ՞, որ ինքը ինչի պէտք ունի։ Շատեր ալ կան, որ չեն ալ գիտեր ինչի պէտք ունին, չեն ալ գիտեր, որ ինչ պէտք են։ Այդ գիտակցութիւնն ալ կարեւոր է, Յասմիկ, որ ասի պիտի չընեմ այլեւս, կամ ասի պիտի շարունակեմ ընել, կամ ընդհանրապէս այսինչ բանը պէտք է ընեմ այլեւս։ Այո։ Այդ գիտակցութեան հասունութիւնն ալ կարեւոր է, չէ՞։ Անշուշտ։ Տես, աս նիւթը յաճախ կ'ըսենք, որ բնականաբար գիտակցութիւնը շատ կարեւոր է, կամ մարդիկ կրնան ըլլալ ուրիշ մարդոցմէ շատ աւելի լաւ կը ճանչնան իրենք զիրենք, գիտեն ինչ պէտք է ընել եւ ինչ պէտք է դադրին։ Բայց մենք հիմա, գիտես, աս տեսակի, ասենք թէ, նորութիւնները կամ տեղեկութիւնները այլեւս, այսինքն, ինտերնետի մէջ ամէն տեղ կրնաս տեսնել եւ գտնել, կարդալ, մեր աս յայտագրի մէջ մենք արդէն կրնանք փոխանցել, ասենք թէ, ինչ պէտք է ընենք։ Այսինքն, դժուար բան մը չէ այլեւս, ինքը կամքի հարց է, եթէ իսկական կ'ուզես, եթէ անձ մը, Հուրի, իսկական կ'ուզէ փոխուիլ, մէկը թող չըսէ ինծի, որ չեմ գիտեր ինչպէս։ Ինչպէսը ամենէն դիւրին բանն է, որովհետեւ կրնանք հարցնել։ Չէ՞։ Մանաւանդ հիմա, աս օրերուն։ Աս օրերուն, եւ ես կը կարծեմ, որ ոչ, ասիկա շատ, այսինքն, բան մըն է, որ շատ դիւրին է, կայ այդ information, այդ տեղեկութիւնները կան հիմա։ Մէկը թող չըսէ, որ ձեռնտու են, ոչ թէ միայն կայ, ձեռնտու են։ Այո։ Ձեռնտու։ Հասանելի, այսինքն, ձեռնտու։ Այո, այո։ Available, available է, այո։ Այսինքն, մէկը թող չըսէ ինծի, որ ես կ'ուզեմ, բայց չեմ գիտեր։ Չեմ գիտեր, կրնանք հարցնել, միշտ կրնանք հարցնել։ Հարցը մեր կ'ուզե՞մ, որը միշտ ինչ կ'ըսենք, ժամանակ չունիմ, չեմ կրնար, ասիկա իմ կարողութենէս վեր է, սիրտ չունիմ, հիմա ինձմէ մը, ես մը մնացի, հիմա ասիկա պիտի փոխեմ։ Ա, տեսա՞ր, լաւ, աս բառերը ի՞նչ են բոլորը, ասոնք մեզի կ'ընկճեն եւ մեզի ոչ թէ միայն տեղքայլի մէջ կը մնանք, այլ ետեւ աւելի կը տկարանանք, որ երէկ տակաւին նիւթի մը մասին կը խօսէինք, ըսի, որ որքան գիտութիւնը կը յառաջդիմէ, technology-ն, AI-ը ասքան առջեւ կ'երթայ կոր, ատքան մարդ արարածը աւելի իր սկզբնական, այո, իր սկզբնական վիճակին կը դառնայ։ Որովհետեւ մէյ մը եթէ շուրջդ դիտես, եթէ social media-ին եթէ հետեւիս, մարդոց աշխատանքը, խօսակցութիւնը, ինչ կ'ընեն, կը զգաս, որ մենք օգտագործելու աս գիտութիւնը, մենք աւելի անխելք կը դառնանք կոր, աւելի սահմանափակ կը դառնանք կոր։ Եւ primitive բաներու, այսինքն, ինչ որ մեր վիճակն էր, այդպէս ատոր կը վերադառնանք կոր։ Երէկ տակաւին ուսումնասիրութիւն մը կար աղօթքի հետ կապուած, շատ տարօրինակ էր, կ'ըսէ, որ հիմա, երբ որ սերունդներ, 10 տարի մէկ սերունդ է, չէ՞։ Այո։ Հիմա ամէն մէկս մէկ սերունդի կը, ես սերունդ մըն եմ, Անտոնին սերունդ մըն է, ես եւ դու սերունդ մըն ենք, Անտոնին սերունդ մըն է, օրինակի համար, եւ ամէն մէկ սերունդ իր անունը ունի։ Հիմա հիմակուան Gen Z-ն է, չէ՞։ Այո։ Generation Z։ Կ'ըսէ, որ խնդացի, կ'ըսէ, որ այս սերունդը շատ աւելի աղօթող սերունդ է, քան նախկին սերունդները։ Հիմա մտածես, եթէ AI, աշխարհը այսպէս ձեռքիդ տակ այնքան արագ, Այո։ ամէն ինչ քու ձեռքի, ամէն ինչ հասանելի է քեզի, ամէն ինչ շատ արագ կրնաս սորվիլ, գիտնալ, մարդը վերադարձեր է ետ աղօթքին։ Ըսի որ ատոր համար ըսածդ, ըսի, տրամաբանական կը թուի, որ այո, որքան ամէն ինչ կը զարգանայ, մենք աւելի մեր բնիկ մեր վիճակին կը դառնանք։ Կամ կ'ըսէ, որ խմելու պարագային, գիտէ՞ք, որ Gen Z-ն ամենաքիչ խմող սերունդն է։ Այո։ Ամենաքիչ ալքոլ օգտագործող սերունդն է։ Ուրեմն ատի հետաքրքրական էր, մտածեցի, որ ասի բան մը կը նշանակէ։ Յուսամ, բայց մարդիկ հասկնան ինչ կը նշանակէ։ Հոն է հարցը, Հուրի, յաճախ խօսած ենք նաեւ, որ մենք փոխանակ մեր աս ամբողջ գիտելիքներով, որ հարստութիւն է ինքնին, մեր, ասենք, նախկին սերունդներէն, մեր պատմութենէն, աս բոլորը մենք գիտենք, չէ՞, փոխանակ աւելի լաւ հիմնելու մեր ապագան, ընդհակառակն աւելի դարձած ենք դրամասէր, աւելի դարձած ենք անձնասէր, անձնասէր, աւելի դարձած ենք, կարեւոր է մեզի համար ապրանքները եւ ոչ թէ մարդը։ Այո, ոչ։ Ուրեմն, բայց տես, դժբախտաբար այդպէս կ'ըլլայ կոր, ատոր համար մեզմէ իւրաքանչիւրը շատ կարեւոր է անդրադառնայ, որ մենք որպէս մարդ կարեւոր է աս բոլոր նորութիւններուն մէջ օգտագործենք ասոնք դէպի աւելի լաւ մարդ ըլլալու եւ նոր սերունդը, եւ նոր սերունդը դաստիարակելու աւելի լաւ ձեւով, որքան որ կրնանք տալ, ատքան տանք։ Մէկը թող չըսէ, որ հիմա ինձմէ ես մը մնացի, այո, ես մնացի։ Ամէն ինչ անձէն կը սկսի, չէ՞։ Start from a man in the mirror, չէ՞։ Այո։ Man in the mirror, հայելիի մէջ գտնուող անձէն կը սկսի ամէն ինչ։ Այո, եւ մեզմէ իւրաքանչիւրը իր շրջանակը ունի, չէ՞։ Այսինքն ես իմ շրջանակիս մէջ, անմիջական ընտանիքը։ Եթէ ես եմ լաւ, արդէն քանի մը հոգիի վրայ ազդեցութիւնը պիտի ձգեմ։ Դուն քու շրջանակիդ մէջ, ամէն մարդ թող չըսէ, որ ինձմէ մը հիմա մնաց։ Այո, մեզմէ իւրաքանչիւրը իր պարտականութիւնն է, փոխանցէ, դաստիարակէ, տայ, ինչ որ ինքը գիտէ, ինչ որ դուն կը հաւատաս, ատիկա լաւ ձեւով փոխանցես, որովհետեւ այսպէս է, որ աս շրջանակը կամ աս շրջապատը կը սկսի զարգանալու եւ այդ արժէքները պահելու։ Գիտես, արժէքները ըսիր, արդէն պիտի ըսէի, որ կը նշանակէ, որ մարդ արարածը այլեւս իր նախկին արժէքներուն սկսաւ դառնալու, աւելիով կարիք, աւելիով ոչ թէ շեշտուեցաւ, աւելիով առաջնահերթութիւն դարձաւ այդ արժէքներու պահպանումը։ Եւ կամ ալ ես կը հաւատամ, որ մարդ արարածը անդրադարձաւ, որքան արագ կրնայ ամէն ինչ կորսնցնել կամ շատ արագ կրնայ ամէն ինչ երթալ իր ձեռքէն, որովհետեւ իր հաւասարակշռութենէն դուրս է այլեւս։ Այսինքն, դուն այսօր նոյնիսկ զաւակ դաստիարակելու մէջ ամենավտանգաւոր բանը կարծեմ հոն է արդէն։ Այո։ Երբ որ դաստիարակութեան մէջ դուն քու բաժինդ, քու ներդրումդ նուազագոյնի իջաւ, կը նշանակէ, որ ձեռքէդ այլեւս երթալու այդ վտանգին մէջն է։ Չեմ ըսեր զաւակը պիտի կորսուի երթայ։ Կը խօսիմ դաստիարակութիւնը։ Ատ ալ իր կարգին, անշուշտ։ Այո։ Այսինքն, զաւակդ, դուն եթէ պիտի այդ ճիգը չես կրնար կոր թափել, կամ եթէ դուն այդ ճիգին մէջ կը զլանաս եւ ծուլութեան տուած ես եւ ձգած ես, որ social media-ն իրեն մեծցնէ, յետոյ ձեռքդ ծունկիդ զարնելով բան մը չես կրնար ընել։ Այո, Հուրի, բայց նորէն հոս բան մը պիտի ըսեմ, դժբախտաբար ասիկա տեղի կ'ունենայ եւ դպրոցներուն մէջը հարցեր կան, չէ՞։ Այո։ Լաւ, մեծաթիւ հարցեր։ Լաւ, կը փոխուի կոր բան մը։ Ոչ։ Եւ ասկայն, ըսենք թէ կը խօսին տարբեր TV-ներէ, social media-ի վրայ, աս նիւթի մասին կը խօսին, պզտիկներու մասին, screen-ի մասին, ձեր երեխաներուն հետ ժամանակ պէտք է անցընէք, ասիկա իրենց ձեռքը պէտք չտաք, ասկայն աշխատանք կը տարուի եւ տակաւին հարցերը, գիտես, Նոր տարին քանի՞ հոգի 7 տարեկանի կամ 5 տարեկանէն 7 տարեկան մինչեւ 10 տարեկանի սելյուլեր գնեց, քանի՞ հոգի։ Այո, եւ Հուրի, եթէ համաշխարհային սերտողութիւններուն պիտի նայինք, գիտես գալիք տարիներուն որքան shortage, ինչ կ'ըսենք, պահանջքը կայ speech therapist-ի պզտիկներուն, այսինքն անոնք, որոնք չեն կրնար խօսիլ, therapy, psychomotor, որոնք կեդրոնացումի հարց ունին, որքան, ասենք, ուղղութիւն կու տան, որ նոր սերունդին ուղղախօսութեան մասնագէտ, գիտէիր ատի։ Չէ։ Ուղղախօսութեան մասնագէտ։ Ուղղախօսութեան, եղաւ, շատ լաւ։ Որքան աշխատանք կը տարուի, որ նոր սերունդը ուսանին աս երկու ճիւղերը, որովհետեւ ինչ որ հիմա կ'անդրադառնան, կը շատնայ կոր աս հարցերը։ Լաւ, եւ գիտենք կոր հարցը ուրկէ է։ Հարցը գիտենք կոր հեռաձայնն է, ծնած օրէն ձեռքը տուեր ես, դիմացը դրեր ես, յետոյ կ'ըսես չի խօսիր, չի քալեր։ Ինչպէս պիտի խօսի, պիտի քալէ երեխան։ Ճիշդ հոս է որ կ'ըսեմ, մենք մեր գիտակցությունը աւելի, ընդհակառակն, աւելի գիտակից մարդ դառնալու, աւելի անխելք կը դառնանք։ Տարօրինակ է, բայց որքան գիտութիւնը կը զարգանայ, մարդուն ուղեղը աւելի կը փթանայ կոր։ Այո, որովհետեւ մոլին դարձած ենք, որովհետեւ ուրիշով հետաքրքրուած ենք, որովհետեւ միշտ բաղդատութեան մէջ ենք, ոչ մէկը ինքզինքը կը սիրէ, ոչ մէկը ինքզինքով գոհ է, միշտ ուրիշը այսպէս ըրաւ, տես ուրիշը ինչ նկար դրեր է, ասկայն like բերեր է, ասկայն ասի եղեր է, ասոնք բոլորը մեզի կը խանգարեն եւ չեն օգներ, որ մենք մեր նպատակներուն հասնինք։ Ատոր համար ինչ պէտք է սկսիմ ընելու, եթէ նպատակ մը ունիմ, նախ կեդրոնացումս զարգացնեմ, կեդրոնանամ նախ իմ անձիս վրայ։ Ասիկա գոնէ մը, գոնէ մը, գոնէ մը, աս մեր բոլոր զրոյցներէն, Հուրի, կը փափաքիմ, որ բոլոր ունկնդիրները եւ ակնդիրները ասիկա միշտ իրենց ուղեղին մէջ մնայ։ Մենք մեր անձին վրայ պէտք է կեդրոնանանք եւ ոչ թէ ուրիշին։ Ուրիշին կեանքը տարբեր է, ուրիշին պայմանները տարբեր են, ուրիշին մտածելակերպը տարբեր է։ Ուրիշը փոխելու ելած ենք, ուրիշը լաւացնելու ելած ենք, պէտք է ասանկ ընէ, պէտք է անանկ ընէ։ Դուն քեզի նայիր նախ, դուն քեզի Քննադատելու մէջ ենք, չէ՞, միշտ պիտի դատենք կամ պիտի բաղդատենք։ Ինչու ինքը, ըսենք թէ ասինչ բանը ունի, ես չունիմ։ Չէ, մեկական մասնագէտներ ալ կը դառնանք, կը նստենք, ինքը այսպէս պէտք է շարժի, այսպէս պէտք է վարուի, այսպէս պէտք է խօսի։ Դուն սկսելով ալ պէտք չէ խօսիս։ Այո, ատոր համար մենք մեր անձին վրայ կեդրոնանալը հիմնականն է, բանալին է, որովհետեւ իմ կեանքս տարբեր է քու կեանքէդ, քու պայմաններդ իմ պայմաններէս տարբեր են։ Դուն եթէ աւելի արագ կրցար հասնիլ, իմ արագութիւնս քեզի չափ չէ, որովհետեւ աս բաղդատելը նաեւ մեզի կ'ընկճէ երբեմն։ Բայց եթէ, հոն ատ ալ կը մտածէ, եթէ նմանինք, ինչ, ամէնքս նոյնը, աս աշխարհի վրայ բոլորս նոյնը պիտի ըլլանք, Աստուած իւրաքանչիւրս իբրեւ անհատ առանձին ստեղծեց, չէ՞։ Այո։ Ամէն մէկերնուս նմանը գոյութիւն չունի։ Այնպէս որ ատի փոխանակ ատկէ օգտուելու, երբեմն ատ ալ մոռցած ենք, գիտես, մտածես որ Աստուած ինծի ստեղծեց, այո, մէկ հատ ստեղծեց, եւ կը նշանակի որ ես ատի պիտի օգտագործեմ, ինչու պիտի երթամ ուրիշին պիտի նմանիմ, ինչու երթամ ուրիշինը առնեմ, ինչու երթամ ուրիշին պէս ըլլամ։ Աս ալ մոռցեր ենք։ Մէկը պէտք է պատասխանէ աս հարցումին։ Ինչու՞, այո, ինչու պիտի ընեմ։ Ինքնաբերաբար մարդ արարածը այդպէս է, որովհետեւ, նայ, պատճառները շատ են, որովհետեւ գոհ չէ ինքն իր կեանքէն, միշտ կ'ուզէ ուրիշին պէս ըլլալ, նախանձութիւնը իր Տգիտութիւն բառը չեմ սիրեր գործածել, բայց իր ազդեցութիւնը ունի կամ Անշուշտ, անշուշտ, նայ, այնքան ատեն որ գիտակցութիւն չկայ, օքէյ, հականիշը տգէտ է, մենք կրնալ տգէտ բառը Քիչ մը շատ ծանր կը հնչէ, բայց ինքը պարզապէս որ, այսինքն, գիտակից չէ, տգէտ է։ Անուսի մասին չենք խօսիր մենք։ Չէ, չէ, բացարձակ։ Այո։ Կրնաս դուն մանկապարտէզի վկայական ունենալ, այո, եւ շատ գիտակից ըլլալ, այո։ Այսինքն, գիտակցութիւնը Այո, հակառակը ճիշդ է։ Այո։ Vice versa։ Կրնաս դոկտորա ունենալ եւ ամէն բան։ Այդպիսի մարդիկ աւելի կան։ Այո։ Շատ կարեւոր է գիտակցութիւնը։ Հոս գիտակցութիւնը կարեւոր է, որ ես գիտակից ըլլամ, որ նախ, ինչպէս որ ըսիր, մեզմէ իւրաքանչիւրը յատուկ է, մեզմէ իւրաքանչիւրը իրեն պէս մէկ հատ չկայ, ատիկա պէտք է օգտագործէ, հասկնայ, որ իր կարողութիւնները ինչ են, ինքը որքան կրնայ տալ, իմ կարողութիւնս կրնայ ըլլալ քու կարողութեանդ չափ չէ, լաւ, եթէ ատքան չէ, ես ինչ կ'ուզեմ կոր ընել, նպատակ գիտնալը հուրի շատ կարեւոր է։ Տարին չսկսինք նորէն, առանց հասկնալու, որ ես մինչեւ տարուուն վերջը ինչ պէտք է ընեմ։ Տակաւին աւելի հասնելու համար մեր նպատակներուն պէտք է փոքր նպատակներու վերածենք, որովհետեւ կրնայ նպատակս շատ մեծ է, բայց եթէ Մեծ ենթագիր, տակը Այո, երեք մեծ վերնագիր, տակը ենթավերնագիր։ Այո, օրինակ, մէկ, երկու, երեք, չորս, ասինչ նպատակներուս, եթէ հասնիմ, ինքնաբերաբար այդ մեծ նպատակս արդէն կ'իրականանայ։ So, ասոր վրայ կեդրոնանամ։ Երկրորդ, ընդհանրապէս մենք սովորութիւն եղած է մեզի, օրինակ, քիչ մը կ'աշխատինք, շատ արագ հեռախօսը կ'առնենք, չէ՞, մէկ հատ կը նայինք, եթէ post մը դրած եմ, ով ինչ ըրաւ, ով ինչ կ'ընէ կոր, ասոնք չեմ ըսեր կոր, որ պէտք չէ ընենք, ոչ, բայց անդրադառնանք, երբ որ մենք աշխատանքս մէկ կողմ դրի եւ եկայ հեռախօսին, եւ հանկարծ ամա մէկ ժամ անցաւ, երկու ժամ անցաւ, եւ տակաւին ես հեռախօսիս վրան եմ։ Հոս շատ կարեւոր է, որ արթուն մնանք։ 5 վայրկեան գիրքի չեմ տրամադրեր։ Այո, ժամանակ չի կայ, Երկու ժամ TikTok-ի վրայ, այսինքն, ժամանակ չի կայ, հուրի։ Ժամանակ չի կայ գիրք կարդալու, այո։ Երբ պիտի կարդամ գիրք, 20 ժամ հեռաձայնիդ վրան ես։ Այո։ Ատոր 10 վայրկեանը տրամադրէ գիրքի։ Որովհետեւ իրեն համար ասի աւելի կարեւոր է, հոս է տարբերութիւնը, ժամանակը չէ, ժամանակը 24 ժամ է բոլորիս համար։ Հոն հետաքրքրական է, հոն մարդիկ կան իրական։ So, պիտի խնդրեմ, որ երբ որ մենք այդ պայմաններուն մէջն ենք, այդ պահերուն մէջն ենք, պէտք է հոս արագ մը անդրադառնանք, որ լաւ, Յասմիկ, վերջ, 10 վայրկեան կը բաւէ, վերադարձիր աշխատանքիդ։ Այսինքն հոս դիսցիպլինը շատ կարեւոր է, որպէսզի կարենանք այդ նպատակները իրականացնել։ Երրորդ կարեւոր կէտը, հուրի, մենք ընդհանուր առմամբ երբեմն ծոյլ ենք։ Այսինքն ով չի սիրեր բան մը չընել, չէ՞, հանգիստ բան մը պիտի չընել։ Աննպատակ, այո։ Ասիկա պէտք չէ երկար տեւէ մեզի հետ, պէտք է անդրադառնանք, սիրտ չունիմ, տրամադրութիւն չունիմ, եւ կամ բան մը կը սպասենք։ Լաւ, թող անցնի, ասինչ, օրն ա թող անցնի, ինչպէս որ Նոր տարին ամենէն մեծ պատճառաբանութիւնն է մեզի համար, որ հետաձգենք, թող վերջանայ, ետքը պիտի սկսիմ։ Հոս պէտք է անդրադառնանք, որ ես կը ձգձգեմ կոր, կը հետաձգեմ կոր։ Աս հետաձգելը իմ կեանքէս կ'երթայ կոր աս օրերը։ Մէկ հատ ա պիտի չվերադառնանք մենք աս օրերուն։ Ատոր համար խնդրեմ, որ աս ամիսը մեզի թող ըլլայ ամիս մը, որ անդրադառնանք աս բոլորին եւ հասկնանք, որ տարին նորէն այսպէս հարեւանցի չապրինք մեր օրերը, ակնկալելով, որ բան մը պիտի փոխուի հանկարծ, եւ մենք այդ բան մը փոխուելէն ետքն է, որ մենք պիտի սկսինք աշխատանքի։ Հիմա այդ բանը ինչ է, որ պիտի փոխուի, չեմ գիտեր, բայց կը սպասենք կոր։ Քաղաքին վիճակը լաւ թող ըլլայ, հետո կ'ընենք։ Ասինչ բանը թող ըլլայ, ետքը կը սկսինք։ Մենք հոս ատի չենք կրնար ըսել, քաղաքին վիճակը լաւ ըլլայ։ Ատի եթէ պիտի սպասենք, որովհետեւ բան մը չենք ըներ մեր կեանքին մէջ։ Բնաւ։ Հաւատա, հուրի, ամէն երկրի մէջ իր դժուարութիւնները կան, բնականաբար, կրնայ ալ մեր քով քիչ մը աւելի է, բայց կրնայ ալ մենք ուրիշ լաւ բաներ ունինք, չեմ գիտեր։ Մենք մեր պայմանները աս է հիմա, մենք մեր պայմանները չենք կրնար փոխել, ուրեմն պիտի նայիմ աս պայմաններուն, լաւ, ես ինչ կրնամ ընել, որ ես կրնամ, մէկէ մը կախեալ չեմ, եւ սկսիմ աշխատանքի։ Երբ որ աշխատանքի կը սկսինք Հուրի, ինքնաբերաբար ճամբան կը բացուի։ Ասի կը նմանի, օրինակը տուած եմ մէկ անգամ, երբ որ գիւղէն պիտի իջնենք եւ ճամբան մշուշ է, չէ՞, չենք տեսներ մեր առջեւը։ Ինքնաշարժին մէջն ենք, լոյսերը բացած ենք այսպէս, չենք տեսներ կոր, մշուշ է, ի՞նչ կ'ընենք, հոն անանկ կը կենա՞նք, մշուշը թող երթայ, ետքը ճամբայ կ'ելլեմ։ Կամաց կը քալենք։ Ի՞նչ կ'ընենք, շատ կամաց կը քալենք։ Այնքան որ կամաց կամաց կը քալես, աչքիդ առջեւ կրնայ ըլլալ կէս կիլոմետր կը սկսիս տեսնելու, կէս կիլոմետր, կէս կիլոմետր, կէս կիլոմետր, մշուշը կ'անցընենք եւ ճամբան կը բացուի։ Նոյնն է։ Այսինքն, եթէ պիտի սկսիմ բանի մը, որ կը վախնամ կոր, չեմ գիտեր կոր ինչ պիտի ըլլայ, պայմանները նկատի կ'առնեմ կոր։ Լաւ, սկսիր, որքան որ կրնաս, որքան որ դուն կրնաս ատիկա տիրապետել։ Կէս կիլոմետր, կէս կիլոմետր, կէս կիլոմետր, մշուշին պէս արդէն երբ կը քալես, կը բացուի ամէն բան, կը սկսիս հասկնալու։ Ուրիշ կարեւոր բան մը, որ նորէն մեզի արգելք կը դառնայ, կը ձախողինք երբեմն, չէ՞։ Լաւ, բնական է, որ պիտի ձախողինք, մէկը չկայ, որ մէկ հատ չեմ ըներ կ'ըսեն։ Մէկը չկայ աշխարհի վրայ, մէկ հոգիին անունը տուէք ինծի, որ մէկ հոգիին, որ բան մը սկսած է եւ առաջին մէկ անգամէն յաջողեցաւ։ Եթէ այդպիսի բան մը կայ, ըսէք ինծի, ես չեմ գիտեր ով է այդ անձը։ Ամենամեծ գիտնականները աշխարհի, ամենամեծ քաղաքագէտները, ամենամեծ ղեկավարները, պատերազմները, ամէն ինչ որ ո՞վ ըսաւ առաջին փորձով եղած է։ Ուրեմն պիտի ձախողինք։ Ձախողութիւնը պայմաններէն մէկն է։ Այսինքն, անպայման պէտք է ձախողինք։ Պիտի ձախողիս, հապա, ուրեմն այդ ձախողութիւնը պատճառ թող չի դառնայ, որ ես չեմ գիտեր, ես չեմ կրնար ընել, մարդիկ ինծի այսպէս ըսին, մարդիկ ինձմէ ակնկալութիւններ ունէին, ես չկրցայ ատիկա իրենց տալ։ Ձախողութիւնը բնական կէտ մըն է բոլոր կէտերէն, որ կ'օգնէ քեզի նպատակիդ հասնիլ։ Ուրեմն ձախողութենէն պէտք չէ, այո, որպեսզի յաջողիս։ Քիչ մը աւելի քաջ պէտք է ըլլանք, որպեսզի պայքարինք, որովհետեւ կեանքը եօթը անգամ ինկիր, մէկ անգամ ոտքի ելիր, չէ՞։ Կեանքը պայքար է, եթէ ասի հասկնանք, կեանք կը նշանակէ պայքար։ Աս է հոմանիշը։ Okay, եթէ հասկնանք, որ հոմանիշը պայքար է, ըսել է թէ որ մենք այդ պայքարելու տրամադրութեան մէջ պէտք է ըլլանք։ Ոչ թէ պայքարը մեզի ճնշում պէտք է տայ, ոչ, մեզի քաջալերանք պէտք է տայ։ Նորն ա պիտի սորվեցնես, որ կեանքը պայքար է, ամէն ինչ դիւրին չի գար իրեն համար, ամէն ինչ իրեն այսպես Բայց Հուրի, եթէ ամէն բան դիւրին կու գայ կոր իրեն համար, ի՞նչ պիտի սորվի։ Աս պզտիկը ի՞նչ ըսել է թէ պայքարիլ, երբ որ ինքը աս գաւաթը կ'ուզէ, 10 հատ կու գայ, 10 գոյն աս գաւաթէն իրեն, չէ՞։ Եւ երբեմն ծնողք կը շուարին ինչ նուէր պիտի ընեն իրենց զաւակներուն, որովհետեւ ամէն բան ունին։ Լաւ, մենք աս երեխայէն ի՞նչ կ'ակնկալենք, որ ինչպէս պիտի պայքարի աս երեխան իր կեանքի մէջ, երբ որ իրեն համար ամէն բան հասանելի է։ Նորէն կը վերադառնանք դաստիարակութեան, յաճախ կը վերադառնանք աս նիւթին։ Հիմնականն է, Հասմիկ, այո, հիմնական։ Տունէն կը սկսի։ Ուրեմն ատոր համար աս կէտերը որ նշեցի, նպատակը հասկնալ, ինչ կ'ուզեմ, փոքր նպատակներու վերածել, երբ որ յոգնեցայ, պիտի երթամ, հեռախօսս պիտի առնեմ, միշտ արթուն ըլլամ, 10 ժամ թող չի տեւէ ատիկա, ետ վերադառնամ աշխատանքիս, այդ համոզումները որ ունիմ, ես չեմ կրնար, ես կարողութիւնը չունիմ, ես արդէն միշտ այսպէս կ'ըսեմ, չըլլար, ասոնք պարզապէս համոզումներ են, իրականութիւն չեն։ Time management, ժամանակդ։ Ժամը ոսկի է, կ'ըսենք, չէ՞, կեանքի մէջ ամենէն արժէքաւոր բանը որ կայ, ժամն է, ոչ մէկ գումարով կրնաս ժամ գնել։ Աշխարհի ամենէն հարուստ մարդը եղիր, չես կրնար ժամը գնել, եւ ժամը մեր բոլորին տրուած է։ Այսինքն, բոլորս ալ նոյն ժամը ունինք, 24 ժամ ունինք օրական։ Տարբերութիւնը մենք այդ ժամերը ինչպէս կ'օգտագործենք կոր։ Նստել, լալով, դժգոհելով, ուրիշին հետ բաղդատելով, ուրիշին ունեցածին մասին մտածելով, ուրիշը ինչ կ'ընէ կոր, եւ կամ ալ ես ինչ կրնամ ընել, ես ինչպէս կրնամ իմ նպատակիս հասնիլ, ես ինչպէս կրնամ իմ առօրեաս ուրախ անցնել, կարծես ամէն օր տօն է ինծի համար։ Չեմ ըսեր կոր որ մենք պէտք չէ նեղուինք կամ նեղուիլը սխալ է։ Չէ, չէ, մենք երեւակայական աշխարհի մասին չենք Ոչ, բոլորս ալ կը տխրինք, կը նեղուինք, մենք մեր ցաւերը ունինք, պայմանները ունինք, հիւանդութիւններ կան։ Գիտես, բայց ուսուցիչս, Ամերիկա, Ջոն Մաքսուելը կ'ըսէր, որ Հասմիկ, շատ բնական բան է, որ մարդ արարածը իյնայ, փոսին մէջ իյնայ։ Բնական է։ Կ'ըսէ որ, բայց գիտես ինչ է տարբերութիւնը։ Երբ իյնաս, մէկ օր լաց, երկու օր լաց, բայց կ'ըսէ երրորդ օրը իրաւունք չունիս այլեւս։ Ոտքի պիտի ելլես։ Ոտքի ելիր։ Ուրեմն այդ լալը, տկար զգալը, անհանգիստ զգալը, մինակ զգալը կրնայ ըլլալ, բնական զգացումներ են, մենք մարդ ենք, որովհետեւ it's okay, վնաս չէ, նստիր, լաց, նեղուիր, ինչ որ կ'ուզես կոր ըրէ, բայց երկու օր անցուցիր, վերջ, ոտքի ելիր այլեւս։ Հոս է, Հուրի, տարբերութիւնը գիտակից մարդուն, որ գիտակցութիւնը ունի ինչ կը զգայ, ինչու այսպէս կը զգայ կոր, ատի շատ աւելի արագ ոտքի կ'ելլէ առանց օգնութեան, քան թէ մարդիկ, որ երբեմն օգնութիւն կ'ուզեն, չեմ ըսեր կոր սխալ է, անոնք, որոնք օգնութեան կարիք ունին, բայց կարեւորը որ անդրադառնամ, որ վերջ, ես հոս լաւ լացի երկու օր, կը բաւէ։ շտկէ, աս արցունքներդ սրբէ, ոտքի ելիր։ Դուն քեզի պիտի հրես։ Դուն քեզի ոտքի պիտի հանես։ Եթէ պիտի սպասես, որ մէկը քեզի ոտքի հանէ, ձեռք երկարէ։ Ըսի չէ, սպասելը, որ բան մը պէտք է պատահի, որ ես ասինչ բանը ընեմ, ուրեմն սպասեմ։ Հոնա կը մնաս։ Այո, ատոր համար բան մը չի փոխուիր մեր կեանքի մէջ։ Մեր կեանքը կը փոխուի, եթէ մենք տարբեր քայլեր առնենք։ Մեր 2026-ը նոյնը պիտի մնայ, եթէ ես տարբեր քայլեր չեմ առներ կոր։ Կրնայ ըլլալ ինձի համար շատ լաւ էր 2025-ը, եւ ես պիտի շարունակեմ նոյն աշխատանքս, շատ լաւ, եթէ ատ է իմ ծրագիրս։ Նոյն աշխատանքը, որ ես տարի 2025-ին, կրնայ ըլլալ արդէն շատ լաւ էր ինձի համար, ուրեմն պիտի շարունակեմ։ Շարունակելն ալ հուրի ատկան դիւրին բան մը չէ։ Պայքարիլը, չարչարուիլը, աշխատիլը, քիչ քնանալը երբեմն, ատ ալ չէ, շարունակելն ալ աշխատանք է։ Հաղթելը դժուար է, ատ հաղթանակը պահելը աւելի դժուար է։ Հապա։ Ով ըսաւ որ դիւրին է ատ վիճակի մէջ դուն քեզ պահելը, որովհետեւ աջէն ձախէն 10 տեսակաւոր ապտակներ կու գայ քեզի, չէ՞։ Այո, ուրեմն կարեւորը աս երեք հարցումներուն պատասխանները ունենանք եւ գրենք եւ նայինք, որ ինչ քայլ պէտք է առնենք, որպէսզի մենք աւելի լաւ ըլլանք։ Եւ ընդհակառակն ինձի համար յունուարը միշտ ամենէն լաւ ամիսն է, նախ որովհետեւ յունուարին ծնած եմ։ Մօտեցաւ տարեդարձը։ Այո, շաբաթ է։ 49 տարեկան պիտի ըլլամ հուրի։ Աստուած երկար կեանք տայ քեզի։ Մերսի։ Ինձի համար, օրինակ, յունուարը ամենէն աղուոր ամիսն է, որովհետեւ սկզբունքն է, չէ՞, սկիզբն է, բանի մը սկիզբն է։ Միշտ բանի մը սկիզբը այնքան կարեւոր բան մըն է, որ այսինքն պիտի սկսիմ ծրագրելու իմ տարիս։ Այսինքն ատկան քաջալերանք կայ, չէ՞։ Նոյնն ալ մենք բոլորս կրնանք ըլլալ։ Ընդհակառակն վերածենք ամենէն կարեւոր ամիսին մեր տարուան մէջ, որովհետեւ ծրագրելու ամիս է, հասկնալու ամիս է, ժամանակը ունինք, այսինքն կրնայ ըլլալ հիմա գրպանը մեր պարապ է, չենք կրնար երթալ եւ պտտիլ, աւելի լաւ է տունը պիտի նստինք, մեր գրասենեակը պիտի նստինք, մենք մեր անձին վրայ պիտի աշխատինք, պիտի ծրագրենք։ Գիրք առ կարդա։ Ատոր համար ընդհակառակն թող ըլլայ ամենէն լաւ ամիսը մեզի համար ծրագրելու։ Ամեն ինչ դրամով չէ։ Այո, յուսամ, յուսամ մարդիկ ատի կրնան հասկնալ։ Ծրագրենք մեր ամբողջ տարին եւ որպէսզի տարուուն վերջը երբ հասնինք, աւելի մեծ ուրախութեամբ տօնենք նոր տարին, առանց հետաձգելիք բան մը չենք ունենար։ Ինչ, գիտես ինչ, ինչ իրապէս, ես կրնամ ասիկա ըսել, որովհետեւ իրապէս, երբ որ տարին կը վերջանայ եւ ես ինչ որ որոշած էի, ամբողջացուցի, բան մը չկայ, որ անշուշտ ծրագրած եմ արդէն 2026-ը, բայց որքան հոգեկան հանգստութիւն կ'ունենաս, երբ բան մը այսպէս բաց տուփ չի մնաց, թիկ, թիկ, թիկ գոցեցի ամէնը։ Անշուշտ ասիկա մէկ անգամէն չըլլար, ասի աշխատանք կ'ուզէ, գիտես, եւ կ'ուրախանաս, որ այդ ցանկին մէջ բան մը չկար, որ տարուէ տարի հետդ կը պտտի կոր։ Այո։ Այսինքն կը նշանակէ, որ դուն արդէն ինչ որ կը մտածէիր կատարել եւ իրականացուցիր եւ կը մնայ տեղ ուրիշին, ուրիշ ծրագիրներ։ Անշուշտ, եւ կարեւորը, ինչպէս որ ըսինք, նոր տարուան օրը ըսինք արդէն, իրապաշտ ըլլալը շատ կարեւոր է։ Հանկարծ մեծ ցանկ մը այսպէս չի դնեմ, ես ինչ պիտի ընեմ 2026-ին, որ կրնայ ըլլալ ժամը չի բաւեր, կրնայ ըլլալ կարողութիւնը չունիմ, կրնայ ըլլալ այդ պայմանները չունիմ, աւելի իրապաշտ ըլլանք մեր նպատակներուն, կամաց-կամաց բոլորս կրնանք հասնիլ։ Նապոլեոն Բոնապարտը մէկ բան ըսած է, ասի ականջիս մէջ մնացած է։ Եթէ աշխարհի վրայ մէկ հոգի, մէկ հոգի կայ, որ կրցած է ասինչ բանը ընել, ըսել է թէ որ ես ալ կրնամ ընել։ Ասի Նապոլեոնը ըսած է։ Լաւ։ Ես մէկ բառ աւելցուցած եմ։ Աշխարհի վրայ եթէ մէկը կայ, որ ասինչ բանը կրցած է ընել, ես ալ կրնամ ընել, եթէ ուզեմ։ Ես եթէ ուզեմ աւելցուցած եմ ետեւէն։ Եթէ կ'ուզեմ ես ալ ընել, կրնամ ընել։ Այսինքն կամենալը կարենալ է, չէ՞։ Հապա, շատ կարեւոր է ասիկա։ Ինչ աղուոր խօսք է։ Այո։ Կամենալը կարենալ է։ Այո։ Լաւ, Հասմիկ, շնորհակալ ենք, որ նորէն միացար մեզի, գալ շաբաթ մեզի հետ պիտի ըլլաս, թէ ճամբորդես արդէն։ Չէ, հոս եմ գալ շաբաթ։ Դեռ հոս ես։ Այո։ Ինչ լաւ, ինչ լաւ։ Մենք նոր շարք մը կը սկսինք, Առաջ Աստուած, այո, եւ յուսամ այսպէս առիթները լաւագոյն ձեւով ոչ միայն քեզի, մեր ունկնդիրներուն, մեր ակնդիրներուն, բոլորին մեր լաւագոյն բարեմաղթութիւնները, թէ օրը, թէ տարին, թէ ամիսը, սիրելիներ, լաւ պայմաններու մէջ սկսիք եւ, այո, անշուշտ միշտ լաւն ու բարին ձեզ։ Հուրի, ես շնորհակալութիւն պիտի յայտնեմ, նոր տարին օրը պիտի, բայց ատկան որ խանդավառուած էինք, մոռցայ։ Գիտես, մենք մեր շաբաթական երբ live կ'ելլենք Facebook, շատ ունկնդիրներ, ակնդիրներ, comment-ներ կ'ընեն մեզի, կ'ուզեմ բոլորին, թէեւ ես կը պատասխանեմ իրենց, բայց եթէ մոռցած եմ պատասխանելու կամ չեմ գիտեր, բան մը պատահած է, բոլոր մեր ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն շնորհակալութիւն կը յայտնեմ, որ կը հետեւին, իրենց comment-ները կը գրեն, միշտ կը փորձեմ պատասխանել, եւ մարդիկ որ նաեւ մեզի նիւթեր կը ղրկեն, աս ինչ բանին մասին կ'ուզենք խօսիլ, միշտ կը քաջալերենք իրենց, նորէն կը շեշտենք, այո, եթէ ունիք նիւթեր, կը փափաքիք անպայման անդրադառնանք այդ նիւթերուն մասին, լաւ կ'ըլլայ որ, այո, գրէք։ Անպայման։ Շատ լաւ։ Բարի օր քեզի, նմանապէս բոլորին։ Յաջողութիւն։ Լայֆ քոչ Յասմիկ Դանիէլն էր մեր զրուցակիցը, ծանուցումներու դադար կ'առնենք։